Iya, nanjung-junjung umurungku riolo. Butaji. Nakkulle naparessa jauh radioang kan, nampa najama-jama. Oh, anunna panra'. Appare' lamari, ga'ga batena lamari. Appare' kadera. Iya, coba bayangkan injo. Karena dia mau usaha. Jari punna sangngiji tau nammempo kunrareng, de, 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 de. Cocokmi nikananna Karaenga, khuliqa halu'a. Antu rupataua nipa'jari memang lompo kunrarengi. Kade nia' tau bassoro' ri pakkunrarenga, manna tangnganre nia'. Tau bassoro' ri pakkunrarenga. Gampang anjo kunrareng. Nauzubillahi min zalik. Nampa punna tau lompo kunrareng, antu tantumi kurang, nampa punna tau kurang sukkuru', antu tantumi susana tallasa'. Yakin. Bagaimana kau bisa bahagia kalau tak pandai bersyukur? Kamma nakkulle nikana tu sukkuru' punna lompo kunrarengki. Pammatainna antu tau angkana susai, kiassenji. Apa pammatainna tau nanikana susai? Kunrareng. Kunrareng cara de'na, na yalla mintuang. Iya, pamatoanna. Oh, nia'mo la bahayana kan. Bagaimana nakke nandingka. Kusuro mintuang nampa kau nia' pamatoanna. Bicara tadi tau. Oh, kan biasa antu nakanna taua, antu tau susaya ustaz, jai inranna. Nia' pa'risi'na. Iya, kamma tu biasa tau nakana, "Ngapa nasusa ya anu?" Jai inranna. Iya, na karena jai inranna nasusa. Kira-kira nussing kana jai inranna kada tena kunrareng? Berarti nanikana susai karena kunrareng. Mana pe jai inranna kan makka-makka. Tau susa. Tau rannu jai inranna. Betul tidak? Tahu tu na jamu inrannu kana susa. Ikau apa susah, orang inranna sare ko. Apa itu? Jari-jari ko langsung tebak orang. Eh, susah minjo kangnginrangi. Kau iya, pengurut tonjo orang nginrang sare ko. Jadi kau susah sebenarnya. Jangan susah melihat orang punya utang, jangan sampai tuh lagi inranna lagi na makka-makka lagi. Karena dia kan mungkin merasa, "Alhamdulillah, tonji mi jai inrangku, tapi setiap parallu nia' ja sare angnginrang." Kan begitu. Jadi jangan nikana itu siapa tuh inranna. Dai, nasusah tu taua karena kunrarengi. Jadi punna teki nikana tau susah, jangan suka kunrareng. Sannang. Jadi punna tau lolo anrinni sallo na tena napassurai, sannang mako. Tea lalo kunrareng. Iya, nalangngerekko parannu tau lolo nakana susana tu guru kerte purana tena passurai. Mingka punna makka-makka na jauh. Atau tau rungka misalna, lalomi lohoro kana tena pabenenna, sannang laloko. Teako kanai paccena tallasaka, paccena pala ri injo tau, nakana ukuru paccena tallasaka, baine na paccena baine ero. Iya, itu punna najau-jau mako paeng tau kana, "Oh, bara'mi se." Nomor rokok, aduh, saridinga. Iya toh, antu tau punna na pammarrangngangki ammarrang tongko. Oh, timoro be, kana tau sari bambang. Apa na tahu? Ah, seperti itu, Pak, enjoy saja. Pada kunrarengki, kade kunrarengki nakkullemo katongkokang susata. Sala sikiddi katambanji poeng susai. Susai ya. Maka banyak-banyaklah mengucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Salam dan salawat ri junjunganta Nabita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri nia'ki amparampe sallang salawat ri Nabita, mudah-mudahan sallang salawatta anne ia saba' ammuka membara' naki kulle sibuntulu', siruppa mata, sito'ro mata, sidallekang Nabita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakucini' inni bangngia, jai mentong itu tukang appilo, saya itu jai data anak sih. Tapi biasanya tuh tengah jalan mate. Kukana, "Ngapa na mate, Pak Ustaz, anjo anungku?" Kukana, "Rende ranna kau HP." Nakana, "Banyakna data na mate di tengah jalan." Kukana, "Teai datana labbus. Ramna anjo arenna jari rassi dudui." Ngapa anjo? Secara langsung atau video? Semuanya. Secara langsung, tapi ada jasi iya. Salah jai datang tiang jari. Ka punna video nampa HP lammor, awas. Matenna jadi duluang nia' ini. Arenna anjo tommoteranga? Saripah. Halifah. Halifah. Kira tau nasambarang tau nikana Halifah. Lolo memang antu nikana Khalifah, deh. Apalagi tau nia' banca'na nampa nikana Khalifah. Wah, lalo, kamana leko kayu ne nalle naruttukang. Khalifah. Anjo lagi injo berunganna lana mana tumpanga lumpa'nya. Jadi kadang ngalle jurus. Apalagi punna Khalifah. Nah, berarti orang hebat ini, Khalifah. Kenapa? Karena nama itu kadangkala mencerminkan seseorang. Jadi kalau saya dibilang Deng Lawang, oh, memang saat ini tidak banyak orang mau melawan saya. Karena apa tuh, punna nianu, punna iya laniewa tuh. Tena ja untungku laniewa, jadi nakke Deng Lawang arengku. Lawang mi. Jadi, uas lah, seng ada lawang. Nama kan? Baru-baru ini meninggal rapan nenekku. Nah, ini jadi saksi ini, kata ri kampongku, nah, jadi si kampongan. Jadi, ada deh, jena tuh janjako sih. Ini bajina udah biasa ikut. Dia satu kampung, Pak. Ah, ini jadi saksi injo neneka injo, rapan neneka, arenna kan Deng Alusu. Memang tong ini karena Deng Alusu nakasara, alusu mantong. Mana pakkaleanna alusuki, kanynyinna alusuki, bibiri'na alusuki, sa'ranna iya, nakke mae konjo. Tena le'ba' lompo sa'ranna. Iya, minjo nikana asli minjo Deng Alusu. Iya, kan semua serba alusu kodong. Tapi alhamdulillah, mudah-mudahan dia menghadap Ilahi dengan husnul khatimah. Nipaleki minjo mae karaeng appa'jari nini kamma anjo, tapi tena kapang punna sa'ramo ia langngerang dosa ri paranna tau tena. Karena sanna' alusu'na, sengka kau. Kamma anjo salana lattu. Itu, seperti itulah nama. Kadangkala mencerminkan sikap seseorang. Tapi natong ya tabaliki. Nasawala'na ngangka, kenapa na Deng Gassing? Na kale nanya ngangka, kena nabuang, na Deng Gassing, na kana, "Eh, kenapa Deng Gassing nakkulle nabuang?" Arena ja Deng Gassing, kasina lampeo. Ere ji nisambaya arenna anne. Di, iya, i lampeo. Deng Gassing nampa mana apa ja nangka, nasawa lagi. Salana arenna deh. Deng Gassing ya. Deng, Pak. Deng Gassing anrinniang tugas si mantu. Terus tolo' lagi. Bahaya. Oh, jamaah. Makanya anne Khalifah Deng Sangnging, namanya ini adalah nama yang sangat luar biasa. Dalam Islam pun namanya adalah nama yang sangat tersohor, Khalifah. Iya. Siapa umuru'na? Hah? Ya, kurang lebih 60 lah. Kenapa lebih nabami? Kurangin nabai. Kan kurang lah. Kurang lebih 60 tahun. Usia yang sangatlah sederhana. Tak bisa juga dibilang pendek, tapi tena tonna kulle nikana lah. Apa sitaba-taba ini 60. Ya. Apa nakukana sitaba-tabai, punna kiciniki intu kapang tau umuru 60 ri kamma-kammaya anne, pasti kikana sitaba-tabai. Baji' inji pikkiranna, ya, lewaiji tannanna. Dan kita bagusnya kalau meninggal dunia nampa agak-agak baji' injaki. Tantu nikamallakkang punna battu a'jala' kamateanga nampa a'lalo toa dudu taua sa'genna nitaba maki istilah a'loa. Loa. Karena allalo. Toa. Toa. Nikanamo a'loa. Loa. Ternyata tau lalo. Toa. Nampa sanna'na tujina tau ero' la'bu umuru'na kare. 70, nakana, "Ih, sagang 70 lagi nabaji'." Jari sagang 70, nakana, "Ih, sibi' lagi nakuero'." Iya lagi nai'-nai' tong. Jari sibi', nakana, "Mana sibi' lompo baji'." Tu kana takkala temo, oh, mate. Anne punna umuru', siapa nisa'bu nalle rateanna. Punna katte nisa'bu ki kiroki. Pasti tenynya'bu, mallaki nya'bu jai, mallaki nya'bu ceddi. Toh? Coba punna baraniki nya'bu siapa? Tea intu makkalaki to. Nakana gampang nya'bu ka nakedde dudu. Na tea tong pasti nya'bu jai ka malling digangkai. Nah, inilah manusia. Dan saya yakin hati orang tak bisa menyebut diisi oleh harapan mau panjang umur. Betul? Iya. Ini jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah. Iamintu riolo totoata sanna' cara'de'na, punna nia' tau nakuta'nang, napahang intu manna takkana-kana. Punna riolo tau lolo nipassuroi, nanikuta'nang ri bapa'na, kana ngapai na irjolo anjo. Nasannang nampa ta'muri-muri tu makkala anu angngarruki lagi. Nanialle intu nicoba je'ne' mata. Ka tena intu nassangkamma je'ne' mata sedih dengan je'ne' mata bahagia. Punna eroki ngisseng, moko rannuki ero nampa angngarru. Nampa ikana kasi apa je'ne' mata. Iya, begitu orang tua dulu. Jadi nisseng tu punna natta nikuta'nang, nampa pi sikapna nisseng, oh, anne nia' eroki kammanna. Seperti itu. Dan saya yakin tidak ada manusia yang tidak mau panjang umur. Tapi punna bicara umur taua jamaah, teai katte pata urusang. Nisarahkangi mae anne urusanga ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelas manna pun siapa umuru' nalleangki Karaenga, tantu ingkana lamate taua. Tena tau tallasa' ri lino na tena namate. Manna poeng inai arenna, manna poeng apa jama-jamanna, manna poeng antekamma modele' pakkaleanna, pasti matei punna narapi' a'jala'na. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Kabus mattallasaka, lamate ngasenji. Semua yang hidup pasti akan mati. Kilangngere' jinja? Iya. Semua kabus. Iya ngaseng. Assala' attallasa', pasti mate. Jari nibangngia ka attallasa' ngaseng. Toh. Maka sadia ngasengki. Makanya painga' jai. Sadia ngaseng. Laki punya, pangulai. Karenda. Woi, biasa ji nakke kupaua. Antu punna bicara sadia tau mate. Na siapa tong katte dibanding anjo ustazka? Ustazka antu paling parallu sadia, karena anjo jama-jamanna antu caramaya antu ustazka katte. Oloang kamateang antu. Iyo. Iamintu mae accarama katte oloang kamateang mantu. Lampaki ri balla', tena tu mae nissingi ri allaka, nasaba' lampaki, lagi mae accarama pasti sai ngalla' ri alla'. Iyo, tena memang tonna le'ba' lampa anjo ustaz accarama na teai alla' no. Iya, Pak. Nampa iya antu tau pangallakka, kana kamallakka. Betul tidak? Nakana hati-hati ri pangallakka. Nasanging pangallakka antu mange. Bertahan. Jo se're. Ustazka sala' lampa pasti pangallakka nolo. Yang kedua, battu manjeng accarama sibilangang, ruambilangang, tallumbilangang, bahkan boleh jadi ribuan tau pilangngeri. Tena antu nakabusu' tau rasa kamma-kamma batena narima. Na tau monjo le'ba' ri pa'risi' giginna langngere'. Iami dikasih nga'reku giginna. Nakana magang ngolokenjo mae. Iyo, terancam dengan ustazka iya. Iya toh? Tapi punna antu nia' tau nibicara, misalnya nibicarai botoroka, pasti injo apa botoro, kadang-kadang nganu mau guna motor. Apa aja? Nibicara injo panrang ta'jere', iya seng nikana. Nipau injo panrang tesere', nakana iya takkale kau ko biasa sampai ane dulu. Jadi susahki punna tena nakilatajang mati. Karena yakinki apa nipaua, nia' irawa tena nacocok ri pallangngere'na. Mingka kan resikona. Jari punna nikana, "Anjo ustazka sadia tonji mate," anu teai pato, ka kanu motere' pi ri balla'na nampa nakana tallasaki seng. Iyo deh. Kan nipikkiri motere' kiccarama, nyala ngaseng nyampi naombokki, kale kamae ngolo injo nakke terus nasinggung, ngene ngonne. Itu kana tongi. Iya, perlu kucini' riolo, iya, parangngene. Iya, ka nia' tong kaliwang jerake na baji', to. Pada nia' pun pistolku, pistolku, ya, to. Ini udah ada polisi lah. Eroki najakkala' punna ngerangki baji' kone. Teaki le'ba' dikku. Tapi tentunya pistolta. Nakke punna tena upai badikku. Pakamma Ustaz, kasangkamma antu jama-jamanta, Pak. Katte tena tongki ngai gau' salaya. Inakke kira cuma tommeng paina. Ikatte tena langganggu ipo nakke moro-moro nia' bongga janganta. Tentu nakke ngerang tonga nomor 7. Iya. Kamma nyengka eroki paeng nalle nasita gassing kone. Ke tau tu paeng nipala'-pala' kalau niballi tonga. Jari kau ji tu paeng sare di ampulo nampa nipaballi nampa ero tu paeng. Kalau puru-puru singkong ada jadi polisi. Oh, jamaah, tena jadi polisi dulu ya. Ini ya, Pak polisi baji anjing. Jadi nang nyepeng-nyepeng. Apalagi punna ustaz ya, salama' mi punna iya. Iya, polisi rinnia masuk. Ada. Tolong sila callai. Oh, jamaah. Makanya mau bicara mate tau mana penginai, termasuk ustaz harus siap sadia ngasengki, namanya juga kamus. Oi, kade nia'ja baca kulle palili matea. Takkala ia manja bacaya niboya. Kade nia' karenanga kulle ngondangi matea. Nikana sama-sama diantuntuki ri karenanga. Engka maneng pole pore mancaka. Kurupa manca sekalipun punna ajala nasare, mate nabesoki mancana. Katena namalla ri manca malakul maut. Ke kau antunrungi siku yang ngaccekang. Tojeng. Katena nasambarang nitannang a'jari malakul maut, ka punna ballorang memang. Bahaya punna malakul maut na ballorang. Gappa tau reo battu ero' nalle na ngapa? Langsung battu malakul maut, tenaja. More-more kau, tangaterako. Ikau lanialle, nampa nukana, "Injo mae ba'leang rong alle." Adodomi, nakana, "Iyo, iya monjo, apa pe nialle-allei malaeka, apa kamma malaeka ballora." Tena pokokna maneng pe nattanja' kumisnu. Napasibuku pe kumisnu nangngewa. Tena baju-baju linna. Tena mantonna kamallakkang malaeka, ka punna iya mantonjo malaeka ngalleang nyaho. Iya, tau tinggi jabatanna natikulantu. Apalagi punna tau tena mantonja jabatanna. Iya, pade, hati-hati gitu. Iya, tena sikali tu karaeng rateanta lagi nanaletto. Camat tu mae lagi najai tu mae mantan camat, bahkan camat namanya. Apalagi punna kepala desa. Baji' sipappainga' anne taua. Karena bupati, bupati nipainga' to. Karena presiden lagi namate, Pak, apalagi bupati. Kasi pappainga' di kamu. Iya, tena jana kukana mate maki naung, sala iya. Iya, sala aja punna kusuro mo naung mate, ka punna pappainga' la mate ji antu taua. Supaya siapapun kita merasa bahwa mati itu pasti. Kan kadangkala anne ri lino natakkaluppa tau angkana lamate, karena mungkin merasa sok kaya. Karena jaimi doe', nikaluppai kasamateang. Iya kan? Apa aja napikkiri punna jai doe'? Apa sih kubelli? Apa kubelli? Apa kubelli? Sibuk memikirkan apa sih lakuballi, apa lakuballi, apa lakupa'nia. Karena jai doe'. Nia' tongi tau karena tinggi jabatanna, tena nanawa-nawa matea. Seng ianjo nanawa-nawa, kerea simala kutikulang. Betul kan? Tenamma seng tannanna anne tanda tanganku muko nakunggappa nyuppeki. Begitu sekarang. Tapi Pak Desa tena iya. Malla'mi mammangkana iya lagu anu. Toloku. Iya toh? Itu takala ratto lagi nau. Kamu yang kana. Ingka awaja. Lamate tau. Manna pente kamma pureta anne, namateki ballas punna salaki. Yakinla. Ka jai tau nisare dalle tampoi. Heh. Heh, ngapa? He, he, ngapa? Kata tu, he, he, mateko. Tu tampo dudu punna doe'na jajai. Hah? Sanging anu nisareang jako untu' nginrang-nginrangi tanggung jawabki. Teako angkana la'biko ri balanja, kau paling pore balla'nu, paling pore otonu, paling jai doe'nu, paling rua tananu, la'bi kanre, nutampumo parannu tau, mohon maaf. Kau harus tahu bahwa semua itu hanya tanggung jawab. Tanggung jawab, semakin jai nialleangko untu' dalle', semakin jai lanikuta'nangangko ri ahera'. Punna siampikki tau tena otona, nanikuta'nang ri ahera'. Tidak mungkin ini ri ampitta inni nanikuta'nangi angkana nupake kemmai otonu. Na tau tena otona. Betul tidak? Ingka kau katallu otonu, nupake kemmai. Berarti semakin jai nialleangki, semakin jai nanipakkuta'nang. Saya tanya dulu, orang masuk di Alfamidi, antamaki minro ri Alfamidi 3 jam. Tuli mamminro ri lalang. Ya, lantaji minro, suluki tena ngalle apa-apa. Niparessa apa tena? Niparessa apa tena? Tena. Apa niparessa? Na tena ngalle apa-apa. Hah? Hah? Tidak mungkin diparessa, ka tena nangngerang apa-apa di sini. Sulu-sulu memang. Iya kan? 3 jang ilalang amminro, tapi tena nangngalle apa-apa. Kami minro, battua. Sulu. Jadi paressa toh? Tena. Mingka manna tossi tangnga jang jako ilalang, karassi injo garobanu. Anjo nisurung-surung, ah. Kasangkarang nucini', kasangkarang nupanaung. Awasakko ngalle memang, mingka jangan niparessa. Gassing-gassing paki ngalle apa, eh? Paressa dompe'nu, eh. Gassing nukana kabebasi tau ngalle, oh, tena mantong nipisangkai antu ngalle taua. Anu manna nualle ngaseng injo ri lalang tanipisangkai, kengka awaca punna culukko. Kamma minjo angkana, laisa mau numo'joro annia dallekana kasirka. Ka pasti diparessa ngaseng tasse're-se're. Semua akan dipertanyakan. Apa nualle injo? Anu, katairo, samballinna. Kabus. Jadi semakin jai, semakin jai tongi pakkuta'nang. Sallo mo'joro. Kamma tonji injo ri ahera'. Makanya punna jai apa-apa nigappa, semakin niu'rangi kana lama. Sollanna anne apa-apa nalleangki Karaenga nipa'matu-matui siagang baji', barang antekamma nakkulle a'jari bokong lanierang mate. Maka harta ini jadikanlah alat untuk memperbanyak pahala, supaya mateki mate dengan cara yang baik, sallang ri ahera' kulleki anggappa tampa' baji'. Ada jabatan, jadikan jabatan sebagai alat untuk anggappa pahala sebanyak-banyaknya. Sollanna mateki moko membara' mate dengan cara baik, sallang ri ahera' anggappaki tampa' baji'. Setiap kelebihan ilmu, pakai ilmu ini untuk dapatkan pahala sebanyak mungkin. Sollanna mateki kulleki anggappa nikanaya husnul khatimah. Sallang ri ahera' tampatta tampa' baji'. Nipa'matu-matui baji'. Anne kelebihan. Sekarang kan banyak orang punya kelebihan tena napake pakammai. Pada akhirnya punna matemo, niasseng injo i Korun. Tena bijanna anrinni. Ih? Tena bijanna injo. Si, ningasseng nia' bai cucunna i Korun. Tena ja. Tena tau kisseng injo Korun injo, Bu. Kisseng ji. Korun. Iya. Jai nampanna nia' tau kalumanynyang na tena mangakui kau. Kana bijangku antu. Najina doe'na. Na biasa antu punna tau jai doe'na jai mangakui. Woi, gassing bija panrenrengang injo na tena namangakui. Bijangku antu, bijangku. Ka jai doe'na. Anne Korun. Jaina doe'na. Na tena nia' mangakui kana sibi. Apa kira-kira anjo sabakki Korun nagamma? Na tena nia' mangakui. Karena anjo Korun jai doe'na mingka kodalki. Kade baji' anjo Korun, sanna' jaina mangakui. Iya kan? Kamma tonji anne katte ri kamma-kammaya, Pak, Bu, manna pa jai doe'ta ka kodalki. Tena tonji antu nasualla duri bijanta mangakui. Betul tidak? Mingka punna jai doe' nampa bajikki, manna bija panrenrengang mangaku ngaseng. Bijangku antu. Siapa aku pokoknya bija. Mallakko sa'bu yang panrenrengang ja. Iya kan begitu. Jaina mangakui antu bija punna jai doe'. Ingka baji' paki. Misalna, punna maeki ri balla'na, oh, sanna' sualla'na antarimaki kodong. Apalagi nacinikki bija ca'di-ca'dinne, bija kasi-asi ri pa'barang-barangang kodong, maeki ri balla'na teai patoka rannuna. Oh, karaeng bija, rannuku punna maeko ri balla', kenakke ji langkunjungi ngaseng kodong nakusibu'. Lalu kamu sualla'na, anjo baji' anjo. Jai doe'na mingka punna maeki ri balla'na sualla'ji. Oh, karaeng tamami nadengi antama ri balla'na. Karaeng tama ko mae naerang ngaseng maki nyameng toa ngaseng ruanganna balla'na. Sanging tu mami lalang minro-minro. Iya. Iya kan, nampa antu tong naccini' balla' pore. Pabaji' tonja patanna. Bateta tu kuta'na. Oh, karaeng siapa mi nak nuballeangi? Nampa punna tu tau baji' langsung kana, baji'. Siapa mi nuballeangi, Bu Pe? Baji'na karaeng. Engka udah, jadi pore ballangka kodang. Pintallu maki barisallang nasalana meku kan. Assalamualaikum. Assulu' nama. Waalaikumsalam. Iya, ko. Ya, ya. Oh, lambasa'na karaeng. Kammalei pakinne ko kopi pahit tenai nigollai. Assulu'ji nampa nakana, "Waalaikumsalam." Nia' ko. Iya. Kita dulu jalla tau ri balla' ga'ga. Tenapa dipersilakangi nantama. Nampai tama, oh, palang-palang ko anjo. Jalan. Oh, jalan. Nampai reppe. Angngapami karaeng? Iya, anjo bucinu langngangkakko punna mate ko borro. Oh, karaeng teko mae ri buciku, ri buci battu ri Cina. Sinampe anu neraka jadi pattallasa'. Gayana, buci battu ri Cina. Tulisanna tulisan Cina, ingka de'de' pattallasa'. Kerata ji tu dipare' bucina. Teko mae dudu injo mamami kana ni bucina lambule ki. Santoro mae kacinna tau murusu' buci battu ri Cina. Kamaji tu punna napurusu', apalagi kanasseng itu punna buci, ya kan, oh, kateaji asli. Narattala ilang kudu situruki na to kasi-asi katte kudu. Iya. Turu maki maeng tua di otona, oto kaja, naballi takkulleki enrese, no. Oh, tunggu dulu, kajala'na tu punna tajori. Iya, na tau ja'dala' tonta kalau najori apa. Nampa iya, pole maeng parisse, ngaringa tajori. Jarra. Anga, tamma minjo sibagai jai doena minta kodal. Sadarko. Giggiliki. Ingka punna sinturu' nia'na doe' nampa sinturu' bajitta ri paranta tau, yakin maki teajaki bulaeng ti'no mingka bulaeng anrinraki. Oh, kare. Anu garesiji lagi nalangngere' tau ballalang ballatta na'lumpa nakana apa are kajariang mae. Iya, betul. Apalagi gege-gegere' mangkaki nalangngere', mesti antamaki tua ngapa kintu. Gassing ka tong gappa masalah, kan begitu. Mingka punna. Tiba-tiba anu gamarru pole nanjoji tau ri balla'na pinnoang kana ngapa areng ri balle. Ammoko nikabari kana jadi sikali mo ri balla'na diboli kana kulangngerji ngoro bompor. Ka tau kodong. Kira mae ngalleko. Kira-kira. Ini kan logikanya kan kamminjo, Pak. Punna antu merasaki angkana nia' tongi lalang biasa nikasia anunnu, berarti merasaki memiliki. Iya, ka punna maniballeang susah, susah maki anne, kayak tommi biasa anciniki ki. Jadi pasti punna nia' lansusaiki, iyarung tanne kali. Logikanya begitu. Terus ana tutoata nakana, "Lamungko nakkalli attallas, dallengang balla'nu, samping balla'nu, boko balla'nu." Gassingammi anne tu salah pahang, lamung lambutas. Nakaniami anne kalli attallas. Lambutas apa de? Nakana, "Ngapa nateai kau kalli bulu nupare'?" Nakana, "Ika," nakana, "nenekku kalli attallas." Nakana, "Ngapa nateai kau kalli tembok kalli?" Nakana, "Ika," nakana, "nenekku kalli attallas." Jari apa kau nakana lambutas? Apa tala'busu' nalukka tau jangannu ka lambutas? Apa mo lambutas ya kana lissang di paeng? Teai itu kalli attallas punna lambutas. Iami Iaminjo nikana bunga-bunga dijarikan kalli. Punna kalli attallasa' tetang. Seppe-seppe ballaka, ampi ballaka. Talleang ballatta, samping kiri, kanan, belakang. Iya injo, alle tallassi. Dah? Punna nia' apa-apa nupangi, pappinnannaki. Kandattu ka punna tena na'jari kalli ri kau. Anu, nalangngere' jako lagi nugu-nugu, oh, ini pa'risina, na'lumpa nakana, barang nikodingi pa'risi battang, singkat pegang itu pa'risi battanna. Nah, ngapa nakana pa'risi battanna, nakana, "Ih, kare tu guru, nakumae pa'boyangi anu." Iya, untung main pa'boyang. Mingka punna tau ko, ammola-molangi kemarin. Nada-gada, poi balla'-balla'na. Ini mate. Tanu langngere'na ji. Iya, karena nia' tong tau kodang dibalas kodang. Tanu langngere'na ji. Tapi kodang ki pun. Iya, dan ini realita. Jadi bicara bawang-bawang, battunya kamma mantong situasina anne jammanga. Dari dulu sampai sekarang. Ih, punna tau bajiki, karaeng kabaraki tau nalangngere', oh, burungmi. Betul tidak? Betul. Nampai pi nikana, "Weh, angnganu bengi anu anjo, guru ngapai?" Na nakamma antu, nganu, nakana, "Kare lasso, ero' potongan tu ciniki tallasa'na deh." Tau baji antu, coba. Sanging mamo antu burung matawa, "Ngapaki deh, tena nakulangnge-langngereki angkana tena tu baji pakkasiatta." Pasti karena tau baji nakana, "Iya, apa paeng, nitarima." Sadaraki, ngo'rangi, tegi takkaluppai. Injo baji'na punna tau bajiki. Mingka punna tau kodong. Takkabara', oh, iya, anu, injo tassangi-sangi, nakana, "Binung tu mate." Sala sengngedi, tassangi-sangi, nakana, "Jarrami." Sanggang. Tena nabattu manjoli, injo anjo mate-matena, nakana, "Sanggang." Coba, jari intu kamma bateta lakkulle salama, punna manna paranta tau tabaji ri katte. Oleh karena itu, jamaah sekalian, semakin nia' kelebihan niballaki, semakin nipappacinikang kana tau tu bajikki. Dengan harta caranya orang berbuat baik apa? Bantu orang susah. Ngapai? Tolong orang yang membutuhkan. Geng, sare, Sedekahi orang yang pantas disedekahi. Belanjakan harta di jalan yang Allah ridai. Itulah cara memperbanyak pahala dengan harta. Di hari kemudian banyak orang merasa senang dan bersyukur hanya karena punya kendaraan. Kenapa, Pak Ustaz? Karena dengan kendaraan itu dia banyak menolong orang. Iya, gara-gara montoro'na dia rannuna nia' ri baji'na nia' montorokku. Karena memang selama ri lino montoro'na iya, Masya Allah. Assalap tena mantunya napake. Ya, assalap tena mantunya napake. Tapi punna napake, nampa passareang. Assalap tena memang toja napake. Nunia' mae pala'. Nalleang. Apalagi punna nginrang jako nampa mengerti toja. Iyo, karena siliter kinupake nampa nuballiang 2 liter. Oh. Manna teako nginrang iya pun pangngau. Teako seng manna montoro anu. Tantumi ero pangngarengi kaccappung seng naung antu jarunna bensinna. Gara-gara punna battu kupake tangngai seng. Iya to. Annemi ri ahera' gara-gara montoroji mingka jai nikmati, banyak menyelamatkan keperluan orang. Gara-gara montorotta nakka'dokang taua, iya napake lampa tula ka'dokang. Iya, gara-gara montorotta namari dangngala ulunna, ka iya napake lampa tula kopi. Kamma inung kopi massukku. Maka mungkin gara-gara montoroji ri ahera' katte nakikkulle salama'i. Siapa tahu? Apalagi punna Gara-gara otota na'limba tau mae ri balla' garringa, Masya Allah. Gara-gara otota na'lampa nikka anjo taua, Masya Allah. Inai njo nikka anjo taua. Sai pasanna. Jangan nak kere, Kak. Baikang appalattana. Daripada ke'de' na tena ukkana. Apa kan bobong ada kiri. Nakke tu polos ya. Namanya juga pemuda polos tuh. Iya dah. Lanjut. Lanjut. Oto nampa jai tau nipasalama' battu ri kasusanna, Masya Allah. Oh, dengan oto taro ngapai? Injo nungku kodong nenekku. Kammantu nganu mana pa'me'na sawe na bubu. Oh, ada tettere. Palimbang tettere nenek balla' garreng. Baji'na. Oh, dengan oto taro. Ngapai? Kan nenekku kammantu mai ta'mani. Oh, kan. Oto maraeng. Angngapa ri ngaji? Iraja sallang rottoku mate. Malla', nakamma tongka talala mateai. Iya, pakanne. Malla', na kalau mangana tuan apa ta juje to boya oto. Mati minang tampa'-tampa'na gara-gara tena anggap oto. Ingka kau caritannu pasti ngenu ping kiamat nipau-pau. Karena injo ri anu, injo ri holo, injo jaina dui'na, injo otona areng dede. Namate tu balla'na ka sanna'na batinna injo otona na teana tau napalimbang. Iya tommi kau nipau kena kiamat. Tojenga. Dari palimbang. Punna pangirate na narate ajjala'na, nia' to nipau-pau kan iya mintu mannassa tonna apa. Katola mate dulu penna nasuro palimbang iya, iya kodong mae balla' gaing. Irate tuna, irate. Yang kana sala barakkang. Wah, katea maki malla'-malla'. Kaki mae kicini' minne kamma-kamma te mo kana taua la mate rate roto, iya lagi na malla' mate rate roto. Anjo mattompeng otona teni lurang ri patanna punna mate. Anjo punna nipikkiri'. Se're oto Avanza, se're Pajero, se're Fortuner. Nampa mate ri balla' garring anne. Nampantamo naung tau tayang oto ambulans. Nikana tayang ruang ben ruang jang kan jo oto ambulans nitayang nampa motere. Iya, kalau mangana tayang ruang jang, ammile mako mau Fortuner, mau Pajero, mau Avanza, anjo erang mae. Inaka katakkulle rate injo nipatinro. Kappa mempomi. Nakala'busangang mempomo mae nulurang. Patena intu kapang naka'doro' nabattu ri balla'na. Tena nganai takkulle pare alasang, teko panaiki. Takkena intu najallo pulu panae nampa nupempo, kasi nakana, "Ngapa nupempo?" Ana-ana, apa syukur kita kuli nasiko, berarti tallaski. Betul tidak? Tanja'na tonge. Anu iya antu malli oto, antu sessa boya doyang, apa na maya'na mo pole na tea kamma nupanai, nusessa na wattayang oto ngoi-ngoi. Iya. Minjo barang-barang punna tena jadi pake, punna gau' baji' nampa mane katte nakateai maki barang-barang ade. Makanya punna niballaki injo barang-barang napake lalo gau'. Iyo, tena jantu naki jatuh miskin, naki kasi-asi gara-gara rajingki ambantu taua. Semakin rajingki tu pissare-sare, semakin a'lodoroki antama anjo pa'balasa'na Allata'ala battu ri pappidallekka. Rajing assare-sare. Yakin maki. Kamasali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Antu tau biasaya nabalanja pa'barang-baranganna ri ero' Nakarellangang Allata'ala. Kamma tongintu gambaranna tau lamunga silisere' gaba. Attimboi nai' sipoko'ji poko'na, mingka tuju tangkenna. Natunggala' sitangke, sibilangngang lisere' rapponna. Tapi kira-kira. Jari punna nasidakkaki sisa. Apa kira-kira? 10 sa'bu. Jadi 10. Oi, tuju tangkenne, nampa tassitangke sidi. Berarti tuju bilanganna. Jari punna sidakkaki sisa. Siapa kira-kira? Tuju bilanganna sa'bu rapponna. Jari punna si, siapa ngangarap punna? Maka tena numate ri pa'ngangaya, bilang ana' nganga rappunna. Bayangkan itu. Jadi memberi di jalan yang diridhoi Allah bukan justru menjatuhkan kita menjadi orang miskin. Kita akan semakin kaya dalam pandangan Allah, semakin kaya dalam pandangan manusia. Antu punna rajin nitolong, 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 sannang tu jaina bawang kana, "Jaima tong tu duitna, jaima tong tu duitna, ka jaina tau nabantu." Itu doa. Jaina duitna, jaina duitna, jaina duitna, apa pila jai duitna iya? Betul tidak? Maka jaina, kau susah aku mo. 10 taung siallo mae nukana, anu Rodi susah anne kau. 10 mo taung ngasseng kana susah ko. Iya, mending ngira kabara' se're kampong kana susah tau, itu susah. Takkabara'mi se're desa, jari se're desa pau tong assulu', ka tau terkenal ko lalo jai doe' nunne. Mingka iya namai taua susah ko, susah ko, susah ko. Adinna na se're desa pau, se're kecamatan. Se're kecamatan, se're kabupaten. Appau kana susah tau, susah tau, maka tena nu susah. Susah terus. Karena sanging tau kana susah mintu, susah mintu, susah mintu. Itu doa. Mingka punna patenna pulu itu, patenna dalle'na, patenna dalle'na, patenna dalle'na. Kila ngai itu dalle'na. Kai kau mantong kana patenna dalle'na, patenna dalle'na. Jadi ini dalle' itu di mana ini kaja mantong suri nai. Apa ngai? Mingka punna tau semmimpoi naung tau nucini' parallu nanu anunna seng kau nu agak susah ni talla. Anu nasseng kana tau ero' parallunna jari parallu kana susah kau nucini'. Iya, sinampe jari tau nasseng kana susah mako. Jari tau pau-pau kana susah tau mintu. Ka punna tu tau le'ba' terkenal kana jai doe'na katte intu. Pasti jai ngasseng intu. Ka titteri intu taua kaissengang punna tu jai doe'na katte. Dipau-pau. Anu itu jai doe'na. Ika le'bakkanna jai kana susah tau mintu, susah. Pila susah itu. Ciniki punna nia' tau le'ba' jai doe'na na jai mungkana pakarunna tau mintu nganu susah tau. Pila sammi mintu kacinikanna. Mulai nampa. Dan dulu bercahaya mulai redup. Karena jai sorokane, nganu tommi intu usahana. Nganu tommi. Jai kana naummi, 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 salli naummi pole kaliku. Begitu. Pengucapan adalah doa. Nah, soro-sorokana mari tau kana naung tommi tu usahana, naung tojemmi. Kalau jai mo sorokana. Mingka punna nia' tau battu paling tidak punna tena kulle nibantu nikana rong, ero' jaki saba-saba. Ka nia' nikutayang anne. Manna bahasa kamma jai. Jari laku-laku maki attayang. Ya kan nikana tonja, nia' nikutayang. Jari saba-saba ero' attayang. Jari kamma njo kale kau tayang, nakke tayang kau. Kamma njo bahasa paling attangnga. Ada harapan. Ero' jaki nikubantu, ingka ero' jaki sa'bara' karena tena tong kutayang. Kamma iko tau mengerti tau, punna tu tena paralluko, tena tau punya nagappa natayang. Ikau tu inginrang sentai kalena, tena tau kasusu dulu. Ini njo bahasa paling attangnga. Tena kukundarangi dallekanna pe tau susah iya. Ini mau maaf ini, Pak. Tau susah battu nampa kau pe kundarang dallekanna. Iya, iya, anak. Begitu, Pak. Ngapai? Akhirnya kau sendiri menciptakan doa untuk dirimu. Ya, coba. Ini jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, oh, sekarang jam 10. Kelebihan yang Allah berikan, ayo. Apalagi dalam hal kesehatan dan kekuatan. Sehat jaki, nampa gassing jaki, pa'matu-matu memang minne. Pake gau' baji', pake beribadah. Sollanna minne punna garringki, na tena silolongang ibadata. Toh, kan banyak serumallang misalna. Sehat jaki, appuasa sai anjo. Sollanna minjo sitaung tena puasanu kagarring. Pokoknya masukku. Nisaremo kesehatan. Nu tea kamma anne pa'matu-matu anne untuk ibadah anne. Iya kan? Gassing jaki. Mai sussaki ri masigi, mate na jama ki jama. Sollanna minjo punna sibukki. Sollanna minjo punna garringki, nabang taua nampa pinikana, "Kade gassing anne mange tonja." Poreko. Kagarringko. Na garring na, kade gassing anne mange tonja anjo ri masigi, gaprek. Ada le'ba' jako gassing. Ingka tannang tuttu. Coba. Punna gassing ja tau, ayo. Manfaat tena nasagassing-gassing tantu, Pak. Makanya saya biasa sampaikan, yang masih muda, yang masih kuat, ayo maksimalkan ibadahmu. Ka punna toa mako antu tika mamamo pun heba'nu la ibadah punna toa mako. Pa'risi' kalantuka. Pa'risi' ayaka. Tena mae paccinika. Mae masigika, marami sandala' tena motere'. Jari daging pa'moro-moro ji nagappa. Iya, na tena sandala' nasa nene'na misinya. Salah allemi. Anjo, mingka punna kagassing-gassingang, ayolah ke masjid. Kakassa'-kassakkannu, kabaji-bajikannu paccininu, iya punna rungka-rungkannu baji' paccininu, nampa maraeng sandala' nupake, maraeng nupake motere', iya baru-baru bagi anunne. Kalau sangajako kapang. Na toa maki kodong a'banyangi-angi, tanggus maki. Iya, jari kulle anjo pada alasang apa ini, anu ronna. Dagingku cocok. Ditarima mi alasanna ri Karaenga iya. Iya, tau rungka. Tena sampai pasi kalantu. Enggak tau ngapa? Tau rungka na pasi kalantu nanne. Emang kamu coba? Termasuk akal. Na tau toa nampa nikana, "Ngapai, Bapak?" "Tena rungka kulle masih ngapa?" "Pasi kalantukku." Ai, orang tua. Tau rungka. Kamu tena baik Jumat. Pasi kalantu. Mata ngapa ri bangngia, lingo. Iya toh. Tak masuk akal kau alasanmu. Jadi kagassing-gassinganta, ayolah manfaatkan, maksimalkan ibadatan, perlihatkan bahwa saya juga punya masa jaya. Masa kejayaan saya dalam ibadah di waktu saya masih, manna tannangku mae ri masigi, katumiji. Ya kan, jari punna tua maki nattorri mae masigi, karena nia' angkana ngapa begitu nene' kana tua maki, le'ba' tommi hebat dolo na. Dolo tungku gassinna, oh, kena cuma tompo ri sa'rangku ri masiga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, yolo na pore bangku. Anne namanya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngapa kena kamma nene'? Tena gigingku. Jadi tena menentukan lilaku. Tinggal le'ba' tomma lolo na. Kamma injo. Artinya adalah sesuatu yang bisa dibanggakan untuk dibawa mati. Iya, jadi salah tong itu punna nikana tua pokok patobakko. Ih, lobek pako. Coba, iya toh. Matanjo banga ri masigi, ganti jama-jamang gampang antu banga. Memang ringangi banga. Ingka injo jagai wattua tena ringang. Anu nisamatai intu nijagai. Lohoro minjo. Asa. Na tena tu najai tau jagai kamma injo. Apalagi pantar mure tare pajeko. Apa anu betul sana ja pandengara lohoro. Le'ba'mi. Iya toh. Antu banga ri masigi, tea kiangga enteng injo. Apa tong injo banga? Te duduji banga, cara te ngaseng tau bang. Ingka mampuko tidak? Gassingki cara'de ingka tena nimampunna jagai tunggala wattunna. Jari minjo nakke gassing, punna tena ninrapi katte mae bang, karena sibukki mae doe', alle tussai injo ongkosi tu banga. Langngere' panjo? Ongkosi tongi. Nucini'mi montoro'na Iya tommi napake mae ri masiga. Bruk, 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 bruk. Nagas tongi ro napa'lampa, lalang ngaseng punna ri masiga. Sambai sai injo kaja doe'nu. Na nia' tonna pake mae masiga bang injo setiap waktu bate ballinnu. Jari tenaji nule'ba' kau mae bang, mingka taccatakko setiap waktu bang, ka bate ballinnu napake mae bang. Begitu. Tena nyannayangka. Ri ahera' antu sallang, menurut penjelasan Toraja nga'bangi apa ri la'bu kallonna. Jari nassare kallonna kammanji. Jari sala ampau iya paling tette ri langngere', ka memang ri lino montong pakkiok-kiokang anu baji. Jari tettanaya nale'ba' banget iya paling boro kallong. Jari mana marra iya dari langngere' kakatambungang ri tau jai. Ingka Toraja nga'bang mana jai tau nassare tinggi kallonna. Jari apa punna pau tittiriki ri langngere' iya. Karena memang tonang memang tong akkioka ri gau'. Jari punna ero' tong la'bu kallonna. Lagi tea mae bang, ongkosi tu bang. Jari punna nia' tau ri ahera' tena nala'bu dulu kallonna, maka untuk bantah sikali-kali. Kau, jadi ongkosi, ballengi songko', ballengi lipa', anjo ana'na punna narapi' pabbayarang sikolana nasusa, bayarrangi manang kamanang. Saya naung kampong antu tena kamu kulle manang. Naung bodi ngaseng kau balla'nu jako mempo-mempo nikio' mamo. Hayya 'alas shalah. Nanya lagi kau ngaseng mae. Bapa'nu nia' tau ero' akkio'-kio' ko kammanjo. Kuballiang sai minjo memang sandala'na ja apanna ja. Ya begitu. Tau bangun. Oke, mai. Kalau kena calla sarana coba. Ini tuh siri pandang ammanya panjana kamu kan sandei pacalla-calla. Anu tena pole nongkosi tu bana callai pole. Kade tena mamo itu kamu pole tena pantak kalau tena pole tau bang kayak kau gila nitayang na pre. Ih. Yang kedua, kamana pun tu pore kau sarana bang tanangi kau kuttu. Jadi kau caritanya injo kana napae-paenrami paeng banna, nasayayana injo battu injo biasa. Nallemi banna TPI, nallemi banna RCTI, nallemi banna SCTV. Na iya nasambayang nakana, "Kasayayana ji nia'." Iya, nakana, "Makapa masalah tau rinni, na punna kapang lagu-lagu Banja." Ko kualle ngasemmi kamu, anne kamma jurus, anne mulai langka 1, langka 7, kualle ngasemmi. Angngapa anne natena jari ammumpa? Apa tong kajjappe akkala anu? Nakana coba beng ammukonne ka pasaraki. Appanga beng tette 9 ri bari'basa. Appang tette 9 ri bari'basa. Nampa tena jana lagu-lagu kali. Ammarrang kodi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jari ri pasara sentu pandenga. Potong ngapa? Iya, sakena tau le'ba. Jari ri tunjung ri pasara kan jo tenaya pa nammalli apa-apa, sanging le'ba ko malli, mae ri masigi. Mana toa to, nakana tau ngapa? Nampa na tosse seng angkana pasara ka kurang tau na dallekangna seng masigi kasua. Mingka tena tonja pada ri limbang antama, nakana gassing tu pengurus tonja. Jari pantara masigi ngaseng ji geje. Maki nai lalang pahamman. Tentang te. Kade lalang na pale battong, mana geje toi pale. Na pale battong sanggenna. La ilaha illallah. Assulu' mi nampa sarangkale tontang bantang, ih. Jaina tu ta. Jari tu wattu anu nakana to, "Apa tajaiki mae? Ngapa nu mae pongor-pongor kau bang?" Jari nakana tong anne tau banga, "Ih, teai kutaeng nakke pongoro'. Ikatte kapang pongoro'. Lamaeki angngapa?" Lamaeki angngapa? Kali-kali lamaeki sambayang subuh, kan lalu. Nikana lohoro', kabellenji kan? Nakana, "Anjo maeki kasanjo bangko." Nakana, "Ibu deh, yana anjo bangku kan. Teka ri sebuah banja sih." Ngapa kitena? Nanti ri tette salapang ada banda gini. Jadi pongoro' anne. Gampai sinampe lohoro' banget lagi tena mo saya. Angngapa lo? Iya, minne nakke kukana memang ja. Nampa pinagara itu bale betul-betul ngaseng anne kau ri kampong, ana. Punna nunnaba, teako reppesi. Sikalinna nusala, nuburungi. Cocok itu. Ka punna lohoro' na bante, nuburungi. Sikalinna bante te sala, nia' ngaseng kau burung. Nungai memang tongi punna nusala. Dan ternyata ini realita yang sudah terjadi. Coba bayangkan masjid, elettong. Mana banyak penduduknya? Masjid apa elettong? Elettong. Na lettong antu karene rua wattu nadengka. Mangaribi, Isa. Tena nia' dia penonton antama. Iya. Kadang-kadang siampi elettong na masigi, na punna bantau antama ri penonton. Pakamanangangi tau na tau lappasa ri masigi. Tojeng, anu siampi monne. Iya to, ammari kelong iya, injo pantara ngaseng injo penontonna, kamma jangan sallo topu ilalang tu nakana. Tojeng, apa tena kamma. Kadang injo to ballorang. Punna to rewa teo, neo. Sorry. Pantarang jintu. Iya, nasallo pembacana lalang anjo imang, Talluna tompo imanna. Terus tamancini injo biduanna porea. Pantaraji moro-moro. Antama tossai kanjo ka Islam tonja. Te antama kan. Pantarang tonja injo rampinna letto aja raga-raga di maka pelintang. Matosse barisallang intu ima, sulang beli busur nappangara. Ya, le'ba'mi. Ada deh, pas selesai, berdoa. Gassing kata kau. Ciki-ciki bombong nalle, nampa doa ni mau tappa matau. Ya Allah, ya Allah. Pas selesai, le'ba'ko doa, nampa nubuccu sih. Gampang mani kada. Anu nassa mani pakkiongang ri masigi, ya kunci suruga anne. Anne mula-mula leraki kunci naraka anne. Na jaina injo maeng burungi, nampa injo masigi. Punna injo paeng nukana ka ero' tongko suruga, kan le'ba'mi ero' naraka kajariang. Abbangi tau mae ko ri suruga. Mana battu ko ri suruga, pangau ri naraka. Kan tau nupahang battu tong ri suruga. Apa ya? Anne kan susah mata itu di naraka. Iya, mengerjai kammaya, urusan matong jaina. Coba, ayo, mari jadi mau kelong. Nia' tong kamana pantau tu nakkelong na deh. Tau ri masigi ammarrang tong, "Hayya 'alas shalah." Iya, jangan tuli mana-mana nonton, "Ya, ciki-ciki bang, bang. Alala bang, bang, ciki-ciki bang." Kateai ciki-ciki bang, bang aja, tollo. Sikki anjo ngappang. Nampa nukana kau sikki-sikki bang, bang. Bombong. Isikki a'bang ri masigi, nampa kammu lalle tong tengkana sikki-sikki bambang, alala bambang, isikki, isikki a'bang, mari korong sikki-sikki bombong. Ngapa na? Apa silappoang kodong musi siagang tau bangla. Pasanna diri mi tette' 10. Subuh. Lantang di bangngiang, dapat tommi pembagian sikki. Oh, jamaah. Makanya ayolah, sadari hidup ini sementara. Apapun yang kita punya, pakai untuk mempersiapkan bekal menghadapi mati. Karena jangan harap kita bisa mati dengan baik, mendapatkan tempat yang baik, kalau amalan kita tidak baik.